Hola amigos, hoy estamos en un gameplay de Subway Surfers, Mortal Kombat, Joker Stickman, 2 Players y Ashplan Nitro. ¿Bonita puedo? Espero que les guste, va a ser un directo. ¿Qué? Me estará acompañando mi prima. Saluda Luis. Hola. Bueno, sí. Sabemos que grafiteando. Ya hace buen tiempo que mi juego se fue qué recuerdo, qué nostalgia. Recuérdame. No llores por tu amor. Creí que todavía tenía esa cosa. Esperen. Otra llave. Wow.
Woohoo! Jetpack. Woohoo! Ay, ya sé qué es. Ay, Mira cuando se me compré. Ujú. No me voy a hoy. Ay, bueno. Hasta aquí queda la parte de Subway Surfers. Pasaremos con otros juegos. Solo que déjenme ver si... Ah, no tengo que reclamar las cosas. Bueno, vamos a hacer... El de 2. No. Joker Stigma. Es que ahorita estaba jugando, ¿verdad, Luch? Y pues ya vamos a ver el secreto. A ver, dime, ¿has visto cuenta de algo? No. Vamos a hacer lo que tengo que hacer. Órale, no te levantes. No te levantes, te estoy diciendo. Que no te levantes, papá. What the fuck? Este peatón era inmortal. Lo choqué, lo atropellé y le di un escopetazo. ¿Es moto? O llévate esa bocina. No es una bocina. ¿No? ¿Qué es? Un bote de basura. ¿En serio? Bueno, es que no, creo que ya dije, pero no va a ser directo. Cuando tenga más pila, haremos el directo. Eso solo va a ser un video mixto. Pero ya cuando tenga más pila, vamos a hacer el directo. ¿Ok? Así que esto solo va a ser un video mixto. De máximo 3 o 4 juegos. Porque no tengo tanta pila. What the fuck. Y miren, aquí hay pruebas. No, pues esta moto corre más.
Y se pueden hacer unos caballitos. What the fuck? No, para mí. No más, llegó al campo militar. Vamos a robar el cielito. No, el tanque, el tanque, el tanque. Espérame. ¿Qué? Voy a ver qué onda. No, man. Mira. Tengo armas. ¿Cómo que rona, güey? A ver, me traes. ¡Oh! Esquivada épica, papá. A ver. Órale. What the fuck? El correo desapareció. Quítense todos, por favor. Quítate tú también. Vamos a cometer crímenes primero. Crímenes primero. Quítate. Quítate. What the fuck? O sea, literalmente estoy haciendo un caos. Ya salgo de aquí. What the hecho, papá. Eso está. Vámonos. No manches, los estamos recargando. Corre, recarga. Toma. Pum. Me marché. What the fuck? Levántate, ¿y yo qué? What the fuck? A ver. Me traes este carrito para mí, ¿eh? What the fuck?
despiértate. Yo también. Esas maniobras no sé cómo se ven todos los días. What the fuck, encontré todo esto. Dame. What the fuck? What is this, man? Estoy en zona. I'm a certified Mac, but I'm sure you ain't heard of that. Slim Dunk in them hoes, they been loving the flow. They been hunting for men like Vogue, and I'm in season, the season vet. I don't need respect, all I need is a check. Mike, check. Mic check one, I've been blessed to wreck shop. The next stop, better check the Xbox. I got enough props to shut lock if I'm hungry and now my stomach is chug blocked. I run from deadbeat cops and Reeboks with concrete dreams and the greenest street tops up. This thing's fiendish, the fiends will fly. I'm a genius, my jeans are shot. I hate rock, Mama raised me well, but see pops at 3 o'clock. He locked the freeze box and turned on CL Smooth for deep rock. You put it on me while I walk for 3 blocks. Same 3 blocks I beat for 10 years. Attempting to shift my speed to 5th gear. My career is what I fear the most. When I hear my own folks feel the pulse of hip-hop. My nature is treacherous, toxic, fin rock. I've been plotting this scheme and watch. I got a mean crossover with the rain is shot. I'm on top of the arena box. Time flies on my Indestructibles. Ey, no que vamos a dar. No. No, creo que sí. No man. Uy, esos ojos están chidos. No, yo me quedé aquí guardado con el otro, no. Chingue. No, pues ya no me puedo colgar. ¿Grabar desde allá? Ah, sí. Bueno, amigos, creo que ya este video se tendría que acabar y me iré despidiendo, así que suscríbanse al canal, denle like, activen la campanita de notificaciones para que nos notifiquen cuando llegue un nuevo video, y eso sería todo lo que tendría para decir en este video. Cuando tenga pila de la buena ya haré el directo, porque miren, 6 de batería. Y bueno, los quiero mucho. Nos vemos en un muy futuro video. Yo soy... Mi primo y yo somos gamers. Él dice: los queremos mucho. Adiós.